Thaum uas peb nyob ntawm lub xum Naj Nyos yeej Thoj Nam tawg rog ntawd, thaum ntawd tej zaum kuv lub hnub nyoog muaj li 10 xyoo, kuv tau mus zov ib tug txiv ntxawm li me nyuam. Thaum ntawd tus txiv ntxawm no nws tuaj tos kuv mus zov nws me nyuam, yog zov nws tus tub me nyuam xwb. Tus txiv ntxawm no yog hnub nyoog ntshe muaj 60 xyoo lawm. Kuv mus zov nws tus tub me nyuam ces thaum ntawd kuv tsis paub leej twg li na, kuv tsuas paub ib tug phooj ywg, nws kuj yog hnub nyoog muaj li 9 xyoos thiab, wb ob leeg mus zov me nyuam ua ke, lawv mus ua teb, lawv pheej ua li tsib rau lub tsev teb nyob ua ib pawg, ces lawv mus ua liaj ua teb los lawv thiaj tau luag los pw ua ke. Thaum no tus ntxhais no kuv tsis paub hais tias Hmoob Ntsuab lub npe es hu ua Maiv Laug no yog hu li cas thiab, tab sis nws yog ib tug ntxhais uas lub npe hu ua Maiv Laug no ces wb tsuas yog ua phooj ua ywg. Wb ob leeg niaj hnub ev me nyuam thiab nyob zov me nyuam hauv tsev teb, ces wb tsuas yog sib paub ua phooj ua ywg zoo heev. Ces tus Maiv Laug no, kuv tus phooj ywg no nws muaj ib tug niam laus lub npe hu ua Vab, nws kuj yog loj siab zoo nkauj kawg. Thaum no wb mus zov me nyuam ua ke ces wb pheej nrog nws tus niam laus no ua ke nraim. Yog tsaus ntuj lawm ces wb pheej nrog nws ua ke, tsaus ntuj wb nrog nws ua phooj ua ywg tham lus. Txog thaum nws tus hluas nraug tuaj ces tus hluas nraug tuaj lawm ces wb mam li los pw wb ua ke dua ib lub tsev lawm. Nws tus niam laus no tau tham ib tug hluas nraug, kuj nyob rau lub zos tsis deb ntawm lawv ntawd mus, ces mus ib nyuag tag kis lawv mus ua teb rau ntawm ib daim teb ces tuaj tom tus hluas nraug lub tsev tod tuaj, ces nws tsuas yog tuaj li ib ob tshuaj moos xwb kuj tuaj txog ntawm tus ntxhais Vab no lub, ntawm lawv daim teb uas lawv mus pw tas mus li ua liaj ua teb ntawd. Ces thaum ntawd peb mus nyob rau ntawd peb pheej mus zov me nyuam thiab mus nrog ob tug viv ncaus no ua phooj ua ywg nyob ua ke, ces nyob nyob ces tus hluas nraug no tuaj tham nws yeej tuaj ib ob hmos yeej tuaj ib zaug, tej zaum ces twb tsis qham twb kuj pheej tuaj. Ces tej laus txawm los tsev lawm los tshuav lawv tej niam ntxawm txiv ntxawm lawv kam yog tsib rau lub tsev teb ua xab nab nyob rau ntawd diam ces twb tau luag li thiab. Ces tus hluas nraug no pheej tuaj tham tham nws tus niam laus Vab no ces wb kuj nrog nws ua phooj ywg zoo kawg thiab, muaj dab tsi los wb yog me nyuam ntxhais hnub nyoog muaj li 9 xyoos 10 xyoo xwb ces nws kuj muaj dab tsi los nws kuj hais qhia rau wb kawg nkaus li thiab. Ces tuaj tham tham ces muaj ib hmos ces ntshe tus niam laus no nws cev ntas nws ua poj niam tej no na, ces nws tus hluas nraug tuaj nrog nws pw ib hmos tag kis ces nkawd twb ua nkauj ua nraug los tau ntshe muaj ib ob lub xyoos nkawd twb yuav sib yuav los kuj yog tej niam tej txiv kuj muaj ntsis tsis tshua kam thiab luag hais tias cia kom sib tham seb luag yim neeg zoo los tsis zoo thiab, puas yuav sib nyiam sib hlub tiag ces kuj tsis tau yuav thiab ces nkawd twb sib sib nco tseg tsis tau lawm. Ces tus hluas nraug no tuaj nrog nws pw ib hmos tag kis ces tus hluas nraug los ntshe tsis xav txog hais tias tsam tus hluas nkauj nws lub cev ho ntas es thiaj li lo nws xwb. Ces tus hluas nkauj mas nws yeej paub hais tias tej zaum nws lub cev ntas ntshe nws tsis nco qab txuag, txuag tsis tau tsis nco qab txog lawm ntshe lo tus hluas nraug lawm, tab sis tus hluas nraug ces nws tsis nco qab txog li ntawd. Ces tus hluas nraug sawv ntxov ntxov nrog nws pw ib hmos sawv ntxov ntxov mus txog pem kev ces tus hluas nraug thaum ntawd pom kev dawb vog lawm lauj, mus txog pem kev ces ho pom kev lawm ho thaum nyob nram teb no ces sawv mus tseem yog maub xwb. Nws mus txog ntua rau pem kev pem roob ces yuav tav mus rau tom lawv zos ces nws thiaj saib ntawm nws ib sab ncej puab uas ib sab hauv caug ntawd nws hnav ib lub ris muaj ntsis daj dawb lem lias ntawd ces nws thiaj saib ces cas nws lub ris ntawd txawm lo ib co ntshav ntau li ib xib tej no ces nws txawm ntshai thiab nws txawm txhawj hais tias, Ab, ua cas nws lub ris ho yuav lo ib co ntshav ntau ua luaj? Ces nws mus txog tsev ces nws txawm txhawj txhawj thiab nws txawm ntshai ntshai. Ces nws txawm cia li mus hais rau nws niam hais tias, kuv niam, ua cas kuv mus tham tus hluas nkauj no es kuv lub ris ho yuav lo cov ntshav no es yog vim li cas? Ces tus tub no nws tus hluas nraug ntawd txawm hais rau nws niam hais tias nws pom qhov ntshav ntawd nws ntshai thiab nws kuj txhawj kawg. Ces nws niam txawm tsis xav txog hais tias tsam yog tus hluas nkauj ntawd nws ho yog ua coj khaub ncaws es ho lo xwb. Nws niam txawm tias, ab me tub, yog hais tias lo li ko no ntshe koj yuav mus tham tsis nyog thiab koj tsis txhob mus tham tham lawm. Tsis txhob mus tham thiab tsis txhob yuav nws, es ua cas ho yuav muaj qhov ko mas ntshe yuav tsis zoo pob no. Ces tus tub txawm txhawj txhawj. Ces tus tub los nws kuj ntshai ntshai hais tias ua cas ho yuav zoo li ntawd. Ces tus niam txawm hais li no rau tus tub thiab ces tus tub kuj txhawj kawg. Ces tus ntxhais tos tau ob peb hmos, ua cas yeej tsis pom nws tus hluas nraug tuaj li thiab. Thaum ntawd nws kuj txhawj kawg thiab nws yeej xav tau hais tias, ab ntshe kuv ua li no lo nws lawm ntshe es yog nws txaj muag los yog nws ua li cas nws tsis tuaj lawm. Ces thaum ntawd tus ntxhais txawm hais tias, tus niam laus Vab no txawm hais tias, ab yog nws tuaj no, ob tug me niam hluas ntshe kuv yuav qhia rau nws. Ntshe xyov tes kuv yuav qhia li cas rau nws, kuv kuj txaj txaj muag qhia nws thiab tab sis es nws pom no puas yuav lo nws los tsis lo es cas nws mus nws tsis tuaj ne no ces thaum ntawd nws tus hluas nraug los pheej txhawj hais tias ua cas yog muaj dab tsi es ho yuav ua li ntawd rau nws. Tus hluas nraug los kuj txhawj kawg thiab nws tsis qhia rau leej twg, nws kuj qhia rau nws niam, nws niam kuj hais li ntawd rau nws thiab. Ces thaum ntawd tus niam laus no nws niam kuj yog ib tug uas lawv mus yuav deb heev los thiab. Ces nws niam kuj muaj ib co dab laug, lawv kuj muaj ib co tub kuj niaj hnub hais tias yuav tuaj yuav tus ntxhais Vab no mus rau lawv tus tub thiab. Ces Vab twb txhawj txhawj lauj, ces Vab niam twb hais rau Vab hais tias, Vab, es dab laug lawv hais tias lub hli no xiab lawv yuav tuaj yuav koj no es koj tsis txhob tham tham lwm tus, es koj yuav tsum mloog lus thiab. Ces nws twb tsis kam yuav dab laug tus tub, nws twb txhawj txhawj hais tias nyob tsam nws tus hluas nraug tsis tuaj es nws ho ncaim ntawm tus hluas nraug mus lawm. Ces tus hluas nraug pheej tsis tuaj ces nws txawm nyob tau ntshe li plaub tsib hmos ces tus hluas nraug los txhawj txhawj kawg tsis tuaj lawm. Ces nws dab laug lawv txawm cia li caij tau ob lub tsheb tuaj nres rau pem kev. Thaum ntawd mus pw tim teb ces lawv yeej npaj tuaj zij tom teb xwb. Ces thaum ntawd txoj kev tsheb nyob rau pem ib lub roob, yuav tsum nqes ntawm lub roob ntawd mus rau nram lawv daim teb ntawd kuj yog nqes ib nyuag qhov hov deb thiab, mus li 10 nas this tej thiab thiaj li mus ko taw mus txog rau nram lawv daim teb nrad. Thaum ntawd lawv cog ib co paj uas nws yog tawg es nws hlauv cov paj ntawd los es tib neeg pheej mus khaws. Thaum ntawd ces lawv txawm cia li npaj tuaj yuav tus ntxhais no, ces lawv tuaj txog ces lawv nqes tsheb pem lawv mam li tuaj ko taw tuaj. Ces kuv tus phooj ywg wb los kuj yog tseem yog me nyuam ntxhais thiab, lawv los mus tsev los mus npaj yuav noj peb caug ces cov laus los mus npaj noj peb caug tag lawm es lawv los npaj li no tag es lawv mam li tuaj tos peb cov ntxhais cov tub pw rau tom teb khaws lawv cov paj ntawd. Ces thaum no tshuav peb peb leeg yog me nyuam ntxhais, ho muaj ob tug nus ntawd nws kuj yog tiav hluas nraug lawm thiab. Peb sib ua luag pw tom lawv rau lub tsev teb tod ces txawm muaj li tsib rau leej cov tub hluas txawm nqes taug txoj kev pem tuaj txog. Ces thaum ntawd peb tab tom noj hmo ces tseem taws ib lub teeb, peb tseem noj noj hmo ces cov tub hluas ntawd txawm tuaj nres tag nrho rau sab nraum qaum tsev. Ces lawv txawm muaj ib lub tsev lawj, ib tog ua lawj ho ib tog lawv muab xov pw. Ces lub tsev no lawv los tag dua tom zos loj lawm ces lawv cov tub hluas txawm los zaum rau saum no ces peb txawm xav hais tias, ab, cas hmo no cov hluas nraug ntawd tuaj ntshe yog tuaj ntawm es Vab tus hluas nraug lawv lub zos ze ze tod tuaj xwb. Ces noj hmo tag ces peb txawm muab cov twb taig ntsaig kiag coj mus tso rau sab nraum tus kais dej, ces lawv tuam ib tug ciav dej los ze ze rau ntawm qab tsib taug. Ces peb txawm muab cov twb taig mus tso rau nraud, ces wb ob tug me nyuam yaus wb txawm tsis tawm mus, ho nws yog ib tug hluas nkauj loj lawm ces nws txawm tawm mus muab cov twb taig ntawd ntxuav. Ces nws ntxuav cov twb taig ntawd tag nrho ces nws txawm nkaus hlo cov twb taig nqa los txog ntawm qhov rooj ces txawm muaj ib tug tub hluas, tsis yog tub hluas lawm, yog ib tug txiv neej laus ib nrab tsem tsawv li 30 xyoo ntawd txawm los txais nkaus nws cov twb taig. Ces nws kuj tso plhuav, xav hais tias ntshe yog lawv tuaj ua hluas nraug xwb ces nws txawm tso plhuav cov twb taig rau tus txiv neej ntawd nqa los tso plhuav hauv tsev. Cas wb ntsia no lawv txawm nthos nkaus nws tes thiab lawv ib co txawm muab nws khawm kiag duav nqa, ces nws txawm quaj qw kom wb pab nws, ces wb txawm xav hais tias es yog ua li cas. Wb mam tawm mus no lawv twb muab nws nqa tes nqa taw, ces nws twb mus li kaum tawm daj lawm, ces wb txawm xav ab wb caum los ntshe wb yuav tsis paub dab tsi. Ces wb thiaj li mus hais nws ob tug nus uas yog nus kwv tij ntawd hais tias yog tsis mus caum nws qab ces lawv muab nws nqa mus lawm tiag. Ces ob tug nus ntawd thiab peb lawv nqa mus lawv kuj khiav ceev kawg thiab. Cas nws qw ib sij dhau plaws ib qho lawm ces peb mam li nrhiav teeb xais tej, ces peb mam li lawv qab ces peb mus caum kiag li ib nyuag pliag kuj caum tau nws rau pem yuav luag nto kev tsheb. Ces thaum ntawd ob tug nus ntawd muaj ib tug nws kuj loj, nws twb yuav ib zaug poj niam, yog tus poj niam tuag lawm. Es tus poj niam yog muaj ib plab me nyuam es nws puas me nyuam tuag lawm, ces tus nus no nws kuj yog paub qab hau lawm thiab, ces tus nus no thiaj li khiav nrawm nroos mus tav kiag ntawm lawv lub tsheb taub hau tsheb, ces thaum ntawd lawv yuav muab nqa mus ntsaws rau hauv tsheb. Ces tus nus no thiaj li mus hais rau lawv hais tias, nej yog Hmoob nyob rau lub zos twg es nej ho tuaj zij li no yam tsis raug kev cai es nyob tsam lawv niam lawv txiv ho cem thiab lawv niam lawv txiv ho xav hais tias peb sawv daws pw rau tom teb no es peb ho yuav ua ntsej lag muag dig, peb ho yuav tsis hais nej, es nej nyob deb los nyob ze nej ho yuav tuaj ua li no. Ces thaum no txawm muaj ib tug nais tsav tsheb txawm tawm plaws los txawm hais rau nws hais tias, me dab laug, qhov no nej tsis txhob txhawj, peb coj no peb yeej hais nws niam lawm, peb yog nws niam li neej tsa, peb nyob deb heev tab sis peb yeej paub hais tias nws niam pom zoo rau peb yuav thiab. Nws niam yeej yog peb li phauj xwb, nws niam yeej kam lawm, nws niam yeej qhia hais tias nws nyob rau tom teb. Peb thiaj li npaj siab yuav tuaj yuav nws lub hli no, nyob tsam noj peb caug muaj lwm leej lwm tus ho yuav lawm. Peb yeej paub hais tias nws muaj hluas nraug zoo heev, tab sis qhov no yog qhov uas peb cov laus sib pom zoo lawm ces peb thiaj li yuav tuaj yuav nws kom tau. Ces thaum ntawd nws tus nus ntawd thiaj hais tias, ua li ntawd nej txawm tsis noog saib nws yuav yeem los tsis yeem, rau qhov nws twb muaj hluas nraug zoo zoo lawm, tsam nws ho tsis yeem yuav nej. Thaum ntawd tus nais tsav tsheb no txawm hais rau tus nus ntawd hais tias, koj tsis txhob txhawj, qhov no yog niam txiv peb sawv daws yeej pom zoo tag lawm ces nws txawm tsis yeem los tej zaum tsuas yog xyoo puav xwb nws yeej yuav txaus siab los ua nrog peb tus tub ua lub neej. Es qhov no ces koj kav tsij mus tsev, koj tsis txhob tav thiab tsis txhob cheem peb. Thaum no lawv txawm cia li ua li cas los lawv yuav coj nws mus ces peb txawm txav zog los rau sab nram qab ke no ces lawv thiaj muab nws ntsaws nkaus rau hauv tsheb, lawv thiaj cia li mus lawm. Thaum lawv coj nws mus lawm ces peb xav hais tias ua li cas lawv ho cia li tuaj zij nws li no, peb txawm los tsev los rau nram tsev teb. Cas tag kis nws niam thiab nws txiv lawv tuaj, ntshe nws niam yeej yog tus pom zoo rau lawv yuav. Ces nws niam yeej tsis hais dab tsi kiag, ces nws txiv tsuas nug hais tias, es ua cas lawv ho tuaj es nws puas yeem los tsis yeem. Ces peb thiaj li tham rau nws txiv hais tias nws quaj heev thiab nws yeej quaj hu peb tas zog kom peb cia li pab nws thiab nws nto nto cov niag Hmoob uas muab nws zij ntawd. Cov niag Hmoob ntawd tej hws si laws mus lo nws tej ntsej muag nkag nws qhov ncauj, es nws muab lawv nto nto cem cem cuag dab tsi nws yeej tsis kam nrog lawv mus li. Thaum no ces nws txiv thiaj li hais rau nws niam hais tias, koj txawm yug tau es koj txawm xav kom ua lub neej zoo npaum li cas los yuav tsum tau nug tus ntxhais seb nws puas yuav yeem thiab. Yog koj yuam cai no tsam zoo li cas los nws ho tsis yeem es thaum ntawd nws ho tuag ces ho yuav nyuaj koj siab, yuav zoo dua qhov uas koj cia nws mus yuav tus koj tsis nyiam es nws ho nyob rau ntawd. Ho yog mus yuav tus koj ho nyiam nyiam thiab koj txaus txaus siab los nws ho tuag lawm es thaum ntawd koj ho xav li cas es koj ho yuav zoo siab los tsis zoo siab. Yog yus yug lawm, tus mob siab yog yus xwb. Ces nws niam kuj xav hais tias zoo li cas los dab laug lawv twb coj lawm ces tej zaum tas nyaj yeej yuav muaj hnub zoo xwb. Ces thaum no tau ob hmo lawv twb tsis tau tuaj, ces hmo thib ob lub ces nws tus hluas nraug txawm tuaj. Ua cas tsaus ntuj niam qhuav tsaus zem zuag xwb tus hluas nraug twb hnav lub tsho dawb ces twb tuaj lawm. Tus hluas nraug tsis paub hais tias nws mus yuav txiv ces tus hluas nraug txawm tuaj, txawm tuaj sawv rau sab nraum es lawv sab qab tsib taug ces txawm tuaj sawv ces thaum ntawd txawm tshuav Maiv Laug wb nyob. Ces wb thiaj tawm mus ua cas ho yog nws, ces wb txawm hais rau nws hais tias nws tsis txhob tuaj lawm es tag kis peb twb yuav los tom zos, lawv twb yuav noj peb caug es cov laus twb yuav tuaj tos peb los rau tom zos loj. Es nws tuaj dab tsi nws tsis hnov hais tias nws tus hluas nkauj twb mus yuav txiv lawm es nws tseem tuaj dab tsi. Ces thaum ntawd nws thiaj hais tias, hais tiag los hais dag, twb ti peb caug lawm es leej twg tseem ho yuav mus yuav nws ua dab tsi. Ces peb thiaj li piav rau nws hais tias yeej muaj tiag tiag, kom nws xav hais tias tsis yog dag lawm, yeej muaj tiag, lawv yeej tuaj zij nws tus hluas nkauj mus tau hmo thib ob rau hmo ntawd lawm. Ces nws thiaj li quaj quaj sab nraum zoov ces nws tsis kam nkag los. Ces thaum ntawd Maiv Laug yog ib tug paub nws zoo heev thiab nkawd ua nkauj ua nraug ntev ntev lawm ces yeej tuaj tuaj ces yeej swm tus niam hluas no lawm. Ces nws thiaj li hais tias kom cia li los hauv tsev es taws teeb thiab rauv taws es sib tham ib pliag nws mam mus. Ces nws Maiv Laug txawm nug nug rau nws hais tias ua cas nws twb tuaj tham Maiv Laug tus niam laus ntev ntev kawg li lawm es nws ho tseg tau plaub tsib hmo no tsis tuaj. Es tus niam laus twb quaj quaj thiab twb tos tos nws kawg, twb ntshai ntshai nyob tsam muaj neeg tuaj zij nws es twb xav kom nws tuaj nyob ze rau ntawd, es txawm muaj dab tsi los nkawd sib pus kom dhau rau hmo uas lawv yuav tuaj zij nws ntawd es tus niam laus thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab ua cas nws ho tsis tuaj. Ces nws thiaj mam li tham rau Maiv Laug hais tias yog nws mus txog pem roob pem kev tsheb es nws pom kev nws mam saib ntawm nws ib sab hauv caug los ib qho ntshav li ib xib es nws ntshai ntshai thiab txhawj txhawj. Nws mus tham rau nws niam es kom nws niam lawv ua neeb kho nws thiab ua neeb saib nws, es ua cas nws tuaj tham hluas nkauj ho zoo li ntawd. Ces nws niam lawv txawm txhawj txhawj nws thiab lawv hais tias tsam tuaj tham tsis nyog tus ntxhais no lawm thiab xyov puas yuav tham tau thiab yuav tau los yog ua li cas. Lawv kuj ua neeb saib nws thiab kho nws, nws kuj tseem caiv tsis tau puv thiab. Nws kuj txhawj txhawj hais tias xyov yog ua veeb los yog ua li npog li cas rau nws lawm. Ces nws twb txhawj txhawj pw tsis tsaug zog li, nws thiaj mus nrhiav neeb nrhiav yaig kho nws, nws thiaj tsis tau tuaj xwb. Ces thaum no Maiv Laug txawm hais rau nws hais tias, kuv tus niam laus nws twb tham rau wb hais tias yog nws coj khaub ncaws es ntshe los koj lawm los ua li cas. Nws kuj txaj txaj muag kawg li thiab ua cas nws yuav txuag tsis tau ntshe los koj lawm. es yog koj txaj muag lossis yog koj xu siab rau nws lawm es koj thiaj li tsis tuaj tham nws lawm. Nws kuj nco koj thiab nws kuj xav ntau ntau, nws kuj quaj quaj kawg. Tab sis koj mus tsev es koj tsis txhob tuaj lawm na, nws twb mus yuav txiv lawm ces txij hnub no neb txoj kev ua nkauj ua nraug ces yuav tsis muaj li lawm. Ces thaum no tus hluas nraug no nws thiaj quaj quaj, nws kuj nyob ntev li ib xuaj moos nws mam mus tsev thiab. Nws mus lawm ces nws txawm ua ib siab kuj tsis tuaj tham tus maum Vab no, tsis tuaj txog ntawm lawv lub taw rooj taw ntsa lawm. Ces thaum ntawd noj peb caug lawv kuj tuaj ua tshoob ua kos, ces tus niam hluas wb los tseem yog me nyuam yaus thiab xwb. Lawv kuj ua tshoob ua kos, tus ntxhais no quaj heev yeej tsis kam mus yuav lawv los niam txiv yeej yuam cai kom mus yuav. Niam txiv yeej hais tias kom cia li yuav tus no thiaj yog tus zoo thiab thiaj yog tus yuav hlub nws. Nws kuj ua ib siab mus yuav nws tus txiv uas yog dab laug tus tub no lawm. Tab sis nws mus yuav nws tus txiv no, nws muaj ob tug me nyuam xwb. Nws muaj ob tug me nyuam xwb, nws tus txiv yog ib tug uas mus ua lag ua luam khwv nyiaj txiag. Ces nws tus txiv no mus ua luam ces Thaib txawm muab nws tus txiv no tua lawm. Ces nws tus txiv txawm tuag thaum uas nws muaj ob tug me nyuam li no, ces nws txawm ua poj ntsuam nyob. Ces nws tus hluas nraug los txawm tsis yuav poj niam li, txawm pheej nyob, txawm chim chim, txawm tsis yuav poj niam, txawm ua nraug laus. Thawj thawj xyoo uas nws los mus yuav txiv lawm ces nws tus hluas nraug no kuj tau mus ua hauj sam tau ib xyoos thiab rau lub hli, tus hluas nraug no mam li rov qab los nrog niam txiv ua liaj ua teb. Ces thaum nws tus txiv no tuag es nws muaj ob tug me nyuam, nws ua poj ntsuam nyob lawm ces nws tus me hluas nraug hnov moo hais tias nws tus txiv tuag lawm, thiab nws tus me hluas nraug txawm muaj ib tug yog muam txawm mus yuav tau lawv cov Hmoob no, yog ib tsob neeg thiab kuj tsis yog niam txiv yug los kuj yog ib tsob neeg. Tus me hluas nraug txawm nug moo ntsuj ntsoov seb nws lub neej kaj siab los tsaus ntuj, nws kuj tseem hnov moo tas mus li thiab. Ces thaum tus txiv tuag tag, ces tus hluas nraug no thiaj npaj siab rov qab mus tham nws thiab mus yuav nws. Thaum nkawd rov qab sib sau los ua lub neej zaum thib ob lawm, ces thaum ntawd tso ob tug me nyuam rau tus txiv no niam thiab txiv, nws thiaj los yuav nws tus me hluas nraug no lawm. Nws tus hluas nraug no kuj laus lawm thiab, nkawd kuj ua lub neej sib hlub, nkawd kuj muaj me tub me nyuam txog tsib tug lawm. Nkawd kuj ua lub neej zoo kawg, nkawd kuj tsis muaj dab tsi lawm, nkawd lub neej tsis muaj muaj nyiaj li puag thaum nkawd tus lub neej uas tus txiv thib ib ntawd los nkawd kuj muaj noj muaj haus txaus noj txaus hnav, thiab nkawd yog ob tug uas rov qab sib xaiv tau los rau zaum ob, nkawd kuj txawj xav txawj sib hlub. Yog nkawd tsis muaj txiv yawg lawm xwb, nkawd tseem muaj niam pog muaj tej muam tej kwv, nkawd kuj ua lub neej sov siab so, nkawd lub neej kuj tseem zoo. Niaj hnub niam no tej zaum nkawd tseem sib hlub tseem xav txog nkawd lub neej uas plam dua ib zaug tas mus lawm. Nkawd kuj tsis muaj kev nyuaj siab tsis yuav niam yau tej no, nkawd tseem ua lub neej khov kho. Es kuv laj zaj lus paj huam uas kuv muab piav no ces yog 20 xyoo tas los no, tab sis niam no lawv tseem ua lub neej khov khwb kho. Es kuv thiaj li muab piav kuv tus me phooj ywg tus me niam laus lub neej rau nej sawv daws mloog hais tias yog txoj kev yuam kev me ntsis tsis nco qab xav txog lub neej thiaj plam lawm los nkawd twb yog muaj txoj hmoo rov qab los sib sau ua neej, nkawd twb yog sib hlub tshaj plaws li lawm. Nco qab ntsoov hais tias ua neeg nyob yog ua nkauj ua nraug rov qab tau zaum ob ces yuav tsum sib hlub kom txog hnub kawg nawb, sib tuav tes kom txog hnub ncaim hauv lub ntiaj teb no los tseem nco ntsoov hais tias yog yus yog ib nkawm uas los pem ntuj ub los yus yeej muaj txoj hmoo los ua niam txiv nyob thiaj rov qab sib ntsib dua. Ua tsaug rau nej sawv daws yog tau hnov zaj no saum tej huab cua, sawv daws tus laus tus hluas tau hnov lawm los thov zam txim thiab, tsis yog puag thaum ub, yog tam sim no thiaj li muab los piav rau nej sawv daws. Thov zam txim pub na.